Molweni bethuna, ndabona ikomiti kwam, ndizovingcwa ndenzeni? Kanti sizobuza umamzango njengatshomi yakhe. Siye phaa kwakhe safika engekho, so sizoqonda phaa kuwe ubana ngaba awunalwazi lakhe na uba. Othi nifuna nithi ndifuna umamzangwa apha kwam. Yebethuna, andingomntana, andiyotshomi kamamzangwa. Ndingumfazi apha kwam. Khona yintoni enifuna xa nifuna umamzangwa niyomfuna lapha kwam? Khanitshoni benimhambela ntoni? Kaloku mama, into embamba somjonga apha umamzangwa yitshomi yakho. So ibingekho enye indawo ebesinawuqala kuyo. Sinoxa simfuna siqala apha kuyo. Yam kanjani na umamzangwa? Ukwakhe akekho apha. Khona yinto eniyifuna ngamarhatya emizini abantu. Hayi, ndincedeni ma, ndiyapheka ngoku. Wo ke mama, ibambe apho mama. Ngoba kaloku nawe igama lakho ingathi liyabandakanyeka kule nto kamamzangwa. Ndikho apho mamzangwa, into akanasifuba lo mfazi, andikho apho. Oh, okay. Uthi akanasifuba? Kanti uzosolo uyicacisa uba akanasifuba kanjani, uzayibeka apha. Khaniphume, khaniphume, ulibambe lingatshoni wena. Mbeni, and sesiyazi nyani. Yonke into sesiyifumene. Masambeni. Sisemkhondweni. Uzawuyazi. Uzawuyazi into etyiwa ligqirha, siyahamba. Ngomso yiyo.